Дейді. Өзі өзін түсірсін. Ал мінекей. Басталды. Ал құрметті қазақ елі, бүгін бізде 16 мамыр айтулы күн. Біздің көшбасшымыз Мұхтар Қабылұлының туған күні. Құрметті Мұхтар Қабылұлы, туған күніңіз құтты болсын. Біз мінекей мына астаналық белсенділер бүгін сіздің осындай туған күніңізді баршамыз атап өтуге бел байладық. Енді асыға осы Қазақстанда өзіңізді асыға күтудеміз. Алда біздің жарқын күндер, сондай үкілі үміттеріміз жаңағы ақталуы ол сізбен тікелей байланысты, сондықтан біз сізді асыға күтудеміз. Мінекей мен енді алғашқы тілекті Асия, сізге берейін. Мұхтар Қабылұлы, туған күнімен құттықтаймыз. Мы, активисты Астаны, весь Казахстан поздравляет вас с днем рождения в этот весенний замечательный день. У нас замечательная весна в этом году. Вот, и, ну, просто небольшой отступник. Прекрасная погода, мы уже засиделись. И, в общем, желаем, чтобы, как говорится, совместно с вами, чтобы ваши мечты и планы сбылись в этом году. Айтқаныңыз келсін. Успехов. Айтқаныңыз келсін. Ал ғанеки, біздің жас буыннан Жәнібек деген жігітімізге сөз берейік. Уважаемый Мұхтар Қабылұлы, поздравляю от души вас с днем рождения. Желаю вам счастья, здоровья. Ну, может быть, это банально звучит, но это первое необходимое. Для вас как раз это необходимое, потому что вы как раз возглавите страну. Yeah. И самое главное, чтобы все то, что вы наметили, они сбылись. Алхане, Айдар. Құрметті Мұхтар Қабылұлы, туған күніңізбен тезірек елімізге оралыңыз. Елімізге келіп, қазақ елінде күрделі өзгерістер бірге жасайық. Алға Қазақстан. Алға, алға ждем вас. Алған екен, Ербол, сен де бір тілегіңді айтып бер. Мұхтар Қабылұлы, құттықтаймыз туған күніңізбен. Жасыңызға жасу, ұзақ ғұмыр шағып, ал осы біздің болашағымызды сіздің қолыңызда тездетіп елге оралып, демократия жолына мақсатымызға жетейік. Құттықтаймыз сізді. Мәнекей, сұрап берейік. Ал, тағы бір тілек айтып жүр. Дархан, бір ауыз тілегің. Құттықтаймыз туған күніңізбен, Мұхтар Қабылұлы. Денсаулығыңыз мықты болсын, жастар жетіп жүре беріңіз. Аңсаған армандарыңызға, көздеген мақсаттарыңызға жете беріңіз. Ұзақ Қазақстан. Серік. Мұхтар Қабылұлы, сіз бізге өте керексіз. Сіз бізге қажетсіз. Ауадай қажетсіз. Біз сізді асыға күтудеміз. Сіз үшін күшімізді аямаймыз. Бүкіл күш жігерімізді осы күреске жіберіп, бейбітшілік жолмен сізді осы таққа отырғызамыз. Құрметті Мұхтар Қабылұлы, сізді бүгінгі туған күніңізбен құттықтаймыз. Жасыңызға жас қосылып, бақытты отбасы болып, осы Қазақстанға демократия келетін белсенді азаматтың бірі болыңыз. Біз сізді әрдайым қуанышпен қарсы аламыз және сізді бүгінгі туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Керемет қабыл болсын айтқандарыңыз. Ал енді біз Мұхтар Қабылұлы арамызда жоқ, бірақ біз мінекей біз өзіміздің ыстық ниетімізді айтамыз. Осыдан кейін екен ғой. Мен барлығын толық түсірейін. Содан кейін барлығымыз бірігіп жаңағы Мұхтар Қабылұлы үшін, Мұхтар Қабылұлы бізде қалай халықтың символы болғандықтан баршамыз үрлеп тілек тілеп сөндіреміз. Ал қазір бастаймыз. Қуанышты көрінген, қоса толы бүгінмен, құттықтаймыз өзіңізді бүгін туған күніңізбен. Ал ғанеке, деп мен де аламын. Ал, құтты болсын. Қазақстан! Ал, керемет. Осы мен тоқтатамыз енді. Сосында арман қарай записпен тағы да видеолар жасаймыз.